Dhâri dimma, Ka' Par? Yâ, adâ' kèng ghâ'-jâghâ'ân, Lè' Rut. Kan ta' nyaman ghârebbu malem satèya. Huh, enga' rèng lambâ' kakè, Par. Sampè' apa sè èjâgâ? Jhâ' ta' kèra bâdâ malèng. Ta' rèng ca'na kakè, Din. Malèng rè ta' ghântong ka mosèm. Dhâddhi mayu, padâ pangastètè. Apa polè satèya malèng akalowar dhâri okoman. Sapa sè maksod kakè, Ka' Par? Pola Dul Mawi. Adhu, ella jhâ' dâ'iyâ, tarètan. Mon padâ bân ossana, jhâ' ca'-kecca'an èllaè. Sènga' makè kakè, belum tentu lebbi bhâghus dhâri Dul Mawi. Engko' ta' pernah aromasa lebbi bhâghus dhâri manossa sè kemma'a bhâi. Kèng engko' bisa bhidhâ'aghi. Orèng sè lakar la ongghu bhâghus atèna, bân orèng sè ghus mabhâghus kèng karna bâdâ maona. Dhâddhi mon Dul Mawi bi' kakè rè kan kèng ghus mabhâghus. Sè ngoca' Dul Mawi sapa? Tang bhâsa rèya umum, Din.